Кезекті қылмыскер блогерлер қолға түсті. Мұрат Әбілді атындағы ішкі істер ведомствосы блогерлердің күдікті әрекетін әшкереледі. Ұстау барысында блогерлерден полиэтилен пакет пен газетке оралған белгісіз заттар тәркіленді. Жедел түсірілімді назарларыңызға ұсынамыз. Ақша ғой. Ha? Ақша, ақша. Қанша ана жерде? 24 мың доллар айтады. Тамаш, не? Мынандай ақша қалдындай. Өзіміздің арамыздағы зат қой, мен сатып отқан арамыздағы. Аю, признание өзің жазып беретін болсаң, қазір айтатын болсаң. Сен сөзіне сатурнисе дейтін болсаң, 5 жылын қысқарады, атап 15, саған 11. Братан, келісуге болмайды. Лавашина Твистерова, Азиза Медведева, Перовск телеканала.